Ratu. Semangat nabuh tiang. Sing tawang méméné berdua. Ngedén kayun tukang kendang. Paman tiang ngladénin. Oh, teng dija niki? Dija niki, Pak? Napi wastané? Oh, Moncos. Ratu, duh. Wastané banjar Moncos. Penabuh tiang, Ratu, bagus-bagus né, Ratu. Aturin tepuk tangan dong penabuh tiang niki. Kénten semangat orang aja. Bagus-bagus, ganteng-ganteng. Yén rerehang cara ambengan sedeng tajep. Gigi sang melajah pun dua. Né paling pedalem tiang tukang kendang. Uling pidan ya teton ngajeng ragan ini. Lion-lionan ngajeng, Gus. Ada pokoknya ja samian bagus-bagus, ganteng-ganteng. Yakti itu. Karena tiang ilang aturang ayah mriki. Wénten masih nyesel ya. Ini tiang wau ketemu ngajak tukang kendang. Coba tiang kari bajang ragané nu truna bisa majodoh raga jak dua deh. Oh, kenapa ya? Sangat keberatan terima munyin ya. Cangkemnya makanya pasangnya bulan kan gini. Masa raga majodoh nggak kedong jablak gitu. Angka napi? Aduh, liang jaki sugra tiang jero mangku. Oh, dané jero mangku kayun malinggih betén, kénten becikné jagaté driki trepti tuh. Penyapa penyanggra luar biasa becik pisan. Aduh, yadian di gumi seni, Pak. Oh, niki malih Ratu, Bapak. Kira dulu sampun majanten niki to. Pucuk bang aja nganceng. Lén sampun ganteng, lén sampun bagus. Madaging pucuk bang. Tapi madaging terus ada ilalat. Pecen Pak Jina. Ampun, ampun nang mriki. Di belakang. Dija ngrereh. Driki nak jati gumi seni. Nyanggra pragina becik pisan dong Déwa Ratu. Yadian titiang pragina ampun tua, tua. Pragina saking désa. Pecalang duwé malih, Pak Ratu. Penampilan pertama bagus, ganteng, senyum, manis, ramah. Wau tuun tiang uling mobilé drika mau aneh batis tuun pun sanggra ring pecalang duwé. Pragina niki padahal. Nggih. Pas Bapak jalan, drika, drika, drika. Kénten lemuh. Yang ten nyak kalah. Nggih, nggih. Ija Rara. Nika né mawinan Ida Ratu liang manang ngaturang ayah mriki jakti. Wau rauh ring jeroan. Wau ika cén nunas genah ring genah berias. Dén anak ibu-ibu meneng ngicén wédang. Bapak-bapak ngicén wédang doang. Oh, wénten nyemak kopi, wénten nyemak gula, wénten narik, wénten nyemak gelas kan ibu pincer udang niku. Ibu-ibu tiang sampun riki mélpél melinggih kerti. Oh, malunin ngalih tongos, nan sing man tongos, ya. Ngerti, oh. Ratu, kénten becikné dané jahat riki. Oh, dija ngarah. Puniki sampun akéh istri-istri, dija ngalih nak bocok. Si, wénten nak bocok. Samian cantik. Yakti. Niki malih ibu tiang niki. Cantik saja. Niki. Nah, kéngkén ibu cara kélangan sandal to. Baru ketaraken niki ibu cantik. Yakti, padahal niki ragané ibu niki, padahal pun uning ragané pun lingsir. Oh, ya tetap cantik dong. Yakti lo kenyemné malih manis, coba mriki, Bu. Es, tuh, manis kenyem ibu itu. Ih, Ratu. Oh, yén ten pelih bentiang bisa dadi legong kraton, Bu, nggih. Niki sira ten dados pragina. Awak kan dia ngambil. Pasti pragina sami. Samian cantik to, napi malih lanang-lanang to, Ratu. Mamitang lugra titiang Ratu Agung Lingsir. Menawi ten keni antuk ngélingin titiang. Titiang panyeroan duwé Luh Eca. Eca blek. Ada, ampura Ratu dané titiang sareng sami, acuh titiang matur napi ngawinang. Kadi atur titiang wau lian manang atur ngayah mriki. Lanang, yadian ja lanang-lanang ngicén titiang wédang Ratu, becik pisan. Ya Ratu, mau cablak tumbén panggih tiang. Napi karyan tiang? Karyan tiang wédang. Ampunang ja, Pak, tiang pun seret, ampunang ja tiang wédang. Menapi karyanang? Téh, nggih dados. Téh napi, téh manis? Ampunang ja karyanang téh manis. Dados tan, soalnya tiang pun manis. Ada tiang, tiang pun manis, marga datang cemer kan. Menéh manis tan. Menapi karyan, téh tawar, téh tawar tan ja rasa napi, adi cerewet saja nak lingsirnya dia kedua dia. Menéh napi gitu. Ampunang ja téh manis tan, téh tawar tan, né tunas tiang, napi THR. Ampun dingin tiang jagat niki, dudané tiang samian sukses, tapi to. Nika makané tiang mangkin mriki nembé ngaturang ayah ngen pekaros nggih jero nggih. Bénjangan sira ja madué karya. Saget niki bapak tiang malih pidan nganten, Pak. Rereh tiang sejauh ja madué karya. Yang Pak nganten. Nganten kekuda, nganten kedua. Pinjul yo mau cablek kénten to. Sira ja madué karya, ring dija ya wénten odalan. Lagi jero, niki anggen pagarus. Ring dija malih bénjangan wénten odalan niki tiang ayah. Bangga tiang polih ngaturang. Iya Ratu Maya. Eh Ratu. Ampunang jinah ngen ukuran. Menurut tiang tan jinah dados ukuran. Pasuitran, yén puniki becik né ton titiang dedaning titiang sareng sami pidabdab becik rapi, trepti. Tan perlu ten titiang jinah. Sira ja ngrereh tiang. Ampunang ayah, yakti. Sira ja ngrereh tiang. Ampunang ayah. Dimulih Bang Pes. Ampura, promosi. Jadi liang mana tiang ngambil malih niki, malih ja tiang ke penabuh tiang niki mapan bagus-bagus sajan penabuh tiang niki. Ja tukang suling tiang. Nah, niki tukang suling tiang bagus sajan. Eh, dia ngono jero kerasakti. Dia menarik. Ada. Jejeng selanjutnya penabuh aja menarik. Yakti, nang sulingin memek nih. Pengingat ke masa lalu. Yakti, tahun 80-an ya nak metunangan, aduh, dan ngangen apa ya? Paling apa apa sih lah. Paling enggak dikayah intip. Cara mangkin kayah ke kamar mandi inget cek bior cek cres. Tahun 80-an, iripi kedit yang ketukar deh tuh. Bogen kalau ketukar di intip bukan tunangan lepek di punyan jako yang kain maka siap ke dia yang punyu lepek. Padahal bagus. Bagus sunat jae. Penabuh kalah. Bagus, niki kalah. Nu bagusan sunat jae. Bagusan bedik raksasa. Mendiang pojok, kudiang mana. Ampun gitu, ke tukang deh. Intip pun, bakal suling besik. Hah? Yén cara beda, ulian rayuan bisa tertarik cewek. Ulian munyin suling bisa tertarik, ulian gending bisa tertarik. Yén nak ulian munyin suling tertarik kén tunangan tiang. Ada, jadi nén tukang suling tiang né bagus korén nyuling, yén bagus pasti luung suling né. Yén né mara kan kéweh. Yén suling né makada mémé tertarik, aloh, tapi menarik. Contoh. Duh, tali duh, tali lalit, tit, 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 duh, tali lalut, ilu lali lalut, entut, entut, entut. Gampang kan? Nah, coba. Duh, kedék-kedék nyuling sabrak munyi suling. Duh, lali lalit, tit, tit, tit. Duh, lali lalut, tut, tut. Ah, bagus. Duh, lali lalut. Adi cara dagang és kojong. Nah, sekenang, sekenang. Berapa lemu? Aduh, slow lo nantinya. Itu. Sodot. Nyanan ngasin dong di. Oh, serina. Mula jeg jahil. Gedeg bahasa aja keperkosa aja. Mara orang nuk ayu serina munyiang. Waduh, aturin tukang suling jangan tepuk tangan. Aduh, kondang. Apa manggen nyanyian pelabuh ada. Wah, ganteng-ganteng. Aduh, kadi driki sampun ton titiang raris ida dané titiang sareng sami trepti. Nika ngawinang maweweh-weweh liang manah titiang, Ratu. Dadosné wéntené titiang iriki ring wewidangan jagat Dirak, kawastanin alas Tepeng Reges. Ngiring raris kadi sapamargan dané makalih lingsir boya wénten sios, Ida mapesengan Wirada Sungsang. Yén nguningayang titiang mungguing kawisésan Ida Dong Déwa Ratu, sampun kalokta, turing sampun kajang loka iriki ring jagaté, napi malih raris sané kawastanin, sané ngamargiang, raris tiang luluh nerang jana, yukti tan patandingan, wénten raris sisia paling sayang, paling sakti, niki ci pamekas Luh Kembung. Mulan kénten nak sakti, nak peteng-petengné ya sing pules-pules, lemah sing taun mau bangun lo. Tinggal kan di paling ngocet ini lo. Lu jangan ngomedem di dulu. Oh, Rai, nah, oh. Rai, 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 gue. Cuek. Kalau pun dia pesu kuluk tapi pekaluk kan. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jatin mula sing kena mengingetin, oh. Kena mengingetin, ben takon. Ya, Ratu, né besisio sayang dini di pengreges yang ada nyi. Ya, Ratu, sisio paling sayang. Bu tawang ibu paling sakti, paling sayang. Dan aku yang di pedam ini gelur-gelur, kebles. Sing tawangi to, sing tawangi to, uling tuni, coba begitu pesu, masih agak nyi di duduk. Ya, Ratu, apa jadi ngah to? Uling tunian di bale bangocet to. Oh, uling tuni nyi ditu to. Sudah. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu malunas angrai. Baju bantal apa nyelangket ke kolong itu. Lang ibu, kok bajang, ini carane penampilan pertama penyegik, pencantik, ibu-ibu cantik, bekejang konseng kalah. Nah deh, dab-dabang, dab-dabang dewek lo. Usangane Nah, pang kéto suba lo. Tuh, ngiriang deweke liang, liang lo. Lautang lo. Nah, pang kéto suba lo apa buin? lantas sami déwék ngayah ka gumi seni, makiré ngayah suba dapdap, suba makayah, suba mapusung panyubranin, pang jegég lah. Héi. Héi. Oh. Atang. Nggih, Déwa Ratu. Dina sendane ijo medal iki, Bu. Stop. Pedalem cang lu. Kéngkén. Adi jeg répot kéto asané tuun. Kéngkén cang tuun né. Né baju lemah lengah. Maksudné? Wah demen répot. Terus? Pang sing berpikir, pang sing kenyel, pang énggal kan betén. Kéngkén carané? Do majalan. Man mulai. Gelulukan ibu. Énggal lu kan betén. Dong mara nengok, cang suba bisa nying waduh, kuda jan. Dak kéto carané ngajak timpal ngatur ngayah ka desa. Mani kén? Jani jani té kayaknya teletakan ini makejang pemedeket terutama nih istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip banyak ngalih saé potongné luungné cara cang. Bos kok GR udah di jelema. Gén, gén, gén. Wih. Adi ubah-ubah. Salah bahasa. Tuh orang ibu ben bedé, pang jelas cingak kan di dadane. Oh, tuh. Plung. Bekejar. Kéngkén. Aco. Plung. Stop. Boyong ditu kan jelas cingak. Terus? Ini yang lima nih. Adi gedé pang kéngkén. Pang mawibawa. Oh. Apa? Sik. Dua. Telu. Adi telu ada tokok. Wéh, acong cang dé, acong cang dé, man mirip ngaliang saé dini. Aduh, kéweh. Kéweh, nyi ngaliang saé. Sek, sek gorék dini di monco sing man ngalih saé cara. Men dija nyi ngidang ngaliang saé. Cuang bedik. Dija to? Di suargan. Di suargan? Wow. Iya, ngaliangnya cara di suargan. Ada dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Iya, ngaliangnya cara di suargan ada madan dedari Kén Sulasih. Dedari Kén Sulasih. Iya, jangnya. Dedari. Dedarinya? Kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Ini orang dedari menék panggul penabuh. Jadi jeg répot saja nih nah. Jelas. Eh, béng-béng kuping kita jani. Apa, apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit bangkiang, kemudian nyi répot saja nih. Cang ning apa sing keberatan tawangi? Sombong. Ampun nang gugu, Pak. Mau pelitan bungut. Sing cang lah bangkiang, sing cang lah bangkiang. Wau di jeroan. Yén saja sing nyakitang bangkiang, tuh nak lek-lek, miring témbok, celekotok, kena mapayas paman nyelelek. Sing tawangi apa cang awéna ngalih témbok paman nyelelek. Apa ngawéna? Pinjep di soda cang mapayas, sing cang ada ngedat pang ada témbok kan grepot. Eh, waduh. Aja nih kasal paman wadang meren ngamah nih. Ih, aduh. Héi. Mangaras jajah Ampura jero mangku. Ah, matur, matur. Titiang nunas sampunang tegah. Jelas, tegas. Santai kémanten titiang jelema niki. Promosi juga. Mara ngemajuang cang igel jero mangku beminggir ragane kene. Apa ya cang kadén anu. Dah nyi ne sesaya aja cang. Nu kan Unian. Apa? Apa? Ini ne pecalangan mara aneh batih cang dolen di mobil ne. Pecalang baik-baik. Kéngkén? Ramah-ramah. Ramah pecalangan kene. Ha. Dong ngajak cang ngudiang solih. Jero Mangku. Asané cek sing cocok Jero Mangku jadian. Cocok. Tunian pang tawang nyi pacalangan dini kéngkén. Iya, becik. Lo ngajak nyi. Tunian cang maraneh batis cang tuun pacalangan melaib makejang. Adi melaib. Swastiastu kéto cang, "Beh, ratu apa teka né?" Ampura jero pecalang, titiang pragina Celuk Ontong Mas. Ais. Amuné gedén pragina punya kudang kotak ngamah dini kéto. Masa? Pang brek nguntul cang rai. Oh, lek adi. Belak cangé sing kodag-kodag. Oh. Nguntul cang majalan. Ya, ratu. Belantasan ka tongos mapayas menék sing ngidang. Sing misi undang. Lima protes. Padang cang menék ya nekad cang ditodong Déwa Ratu. Ngembah lanang-lanang dini ngabang wédang, nasi kotak, jaja wadah ingga. Kéto nyén becik. Bebekin pang tawang nyi. Kéngkén. Ada salah satu lanang-lanang ané ngaba wédang. Hah? Negak di samping cang. Adi bebekin. Peleng cang terus. Hah? Tuh ngawinan sing juari nunas cang. Kéné kan, padahal basang cang layah saja né. Bilang jemak cang kopi, sledetné jang cang né. Sing juari nunas. Seken. Belek cangé. Padahal magenep ada. Au. Eh, jaja kudang ingkung. Aduh, bek. Au. Nasi bek. Nasi bek. Tongos enu kan bapak anu makta wédang tuh sledetné cang tilah. Tilah. Sing juari jadi. Adi mumuk lo kembung kéto kena. Sing juari bas terus tongos no. Begitu déné nu makan bapak tuh. Oh. Idah cang masih mabayas. Nah. Makan bapak tuh. Madu sledetné ningko puyung. Cilakon jaja tuh. Oh, celepeng kertas. Pang ada amah kopi bener. Dong Déwa Ratu suud nang ngéné kéto Ratu bengong cang nang ngéné to. Di bengong? Belum di samping to lanang-lanang Déwa Ratu rajin-rajin. Nunas ica cang langsung ke pura. Pang icéna banyak selamat rahayu. Sing. Menapa tidak? Majak madak pang ledang sesuun dini di pura pusah, di pura désa dini di Moncos. Pang icéna cang nunas jodoh. Jakti yén titiang dadi bajang sing munafik aba kebajangan potongan cara titiang bas munafik ban ngaba aman maan ngalih. Jani mumpung dini di Moncos ngatur ngayah jeg dini obral barangé mudah-mudah. Barang apa tuh? Mulai pokok nih kan kangguang. Barang kéné oyongan bang puluk sing nyalek-lek. Ya so cang nunas ica kéto. Oh, ada salah satu lanang-lanang rauh negak di samping cang. Oh, sekan. Yén sing pelih bapak ini. Jeg pasti ragané jeg dot ngetil kan. Tapi yén alih man benehné yén kanti bapakné dot kencang, ampura pang banget, Pak. Tiang sing level sih, Bapak. Ih, sombong nih. Yén saya lo cocok cara bapak tuh. Maksudnya? Untuk memperbaiki keturunan. Nyi ngurin. Nah. Nyi sing nawang generasi penerus jani wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Oh, iya, lo di atas. Yén cang di turun teteh cang as tulang. Lo ngawinan cang sing cocok terus cang seledet dugas cang nyaluk kamané nyenget kanti ngetel bos. Pasti berpikir. Aji menarik, ya? Sing aji menarik berpikir pasti ragané. Apa pikiran ragané? Woi. Iya namuné gedén jelemané mungkin di gedén anuné. Eh, ngeras kéné, Pak. Cang ngeras apa nyi? Jelas. Sing tawang nyi apa pikir bapak tuh? Apa? Entut cang. Sangkala kéweh jadi nadina jegég kayang entut ada ngitung. Tapi ya dados tunas sira wastané, Pak. Oh, sing masaut jelema matakon nih. Ah. Tangar jo. Hah? Dek Ta. Wah, keren. Adi lo ngadana kén jenengné. Wah. Maaf satu kata. Kanti cang wada jujur cang tertarik kén raga. Sing dayan, Bu. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Jelas. Beli Dek Ta. Yes. Jadi singkat kata, singkat cerita yang ngajak beli. Kemudian? Yolas beli. Kemudian? Juang ya. Ah? Juang. Badingah nyi. Engkén. Nana juang kayang galung pang dadi tampah. Tapi jani cang idih tulung dini rai. Yolasan tulungé jebos cang pang payu barang cang dini. Iya. Orén beli Dek Ta to pang nyak nyuang cang. Yén banyak ragané nyuang cang orang hidup cangé sederhana sing demen hidup kemewahan. Yolas tulungé jebos rai. Ya Ratu, né mara jelema sing pada pang nyak ragané rai. Ya Ratu. Bagus sing pucuk bang né kén jeneng. Waduh, malu. Tuh, apa ciri-ciri nak dot wangi ya ni orain ragane pang nyak aja cang. Awak sing koreksi diri. Koreksi diri kengken. Boleh, nah. Kengken. Kengken dia cero Raja Muda Sancaya Dwipa. Terus? Bagus, ganteng. Man? Iya, ibu ni pasti buat cantik. Langsing. Men yen dadi ragane nyuang cang kengken. Kan edan. Edane di jauh. Itu kan sama dengan ngutang gender nuduk cengceng. Apa tuh? Ngutang aja kayak nuduk celeng. Adi sing sudah diorain ni nah. Orain ragane pang nyak nyuang cang kengken carane. Lemah. Ini cang lemasang lo. Aw. Legai. Maksudnya? Udah timpal lemasang. Terus? Ibu aja ulah aku dia. Yen dadi idih cang nyi suud mondong ngitungan amuani. Adi suud? Nyi jelema suba kadaluarsa. Kadaluarsa expired ora timpal. Lengah nih mah tuh. Sekan nih. Maksudnya sing gitu. Yen nyuang tuh sing bejoh paro, bocah bangun ngempel malu cocok. Maksudnya banyak mekrio kan pasangnya simpang nih. Kenalan ya ibu. Nah. Eh, mai kuranane nih. Ya jelas. Oh, sing, sing. Yes. Betawang cang apa ngawen sing ngidang teka ke pura? Apa ngawen? Pasti bebeliang pil tidur marung. Lu mau ngai-ngai kan. Kan masalah apa deh dah? Biar ibu nih mriki malah jebos simpang bila perlu gandeng tangan ya ibu. Ampun ke dipurin Pak, ibu di depan kamar pasti komplain. Oh, oh, kencang nih Jo. Ingat. Ijo. Tuh di kamar itu, Pak. Mana Jo? Di kanan le, Bang. Eh, gigi segede kenapa? Nih, terutama tukang kenang, eh. Kan? Pragat gede kan sing bisa koreksi diri. Wis, mun ganteng. Aja sebenarnya ngedekan timpal mesuluh malu, mesuluh malu. Keke, keke. Coba patuh gede. Aja cang sing demen cang ketuang, tapi yang kanti aja tukang kenang. Nah, ya kan cocok tuh. Sorry lu nade tanah. Sorry kan. Pokoknya jujur kan yang sing level ngajak beli. Tuh, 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 tuh. Ini mata keranjang ada nih. Tukang kenang pas ngajak cang. Aduh, ilang lekaten cang, ilang lekaten cang, saeng cang bebeten jepun ngoyo. Jani nyangat-nyangat dong kena cang kali ini bagaimana tuh? Mak, mak, metakon deh, nah metakon. Lah, metakon. Mapan patuh potongnya, tujuh kalau ukuran celana. Ini tuh nak orang, lu dieman. Ya jangan perlu nawang. Makanya cang don nawang, ada potong acara cang, cara motor kayak wah kalau ukuran. Bener juga. Betawang cai bancang main ngatur ngayah ling klon semua kelana juga. Dong adi baru tepuk meh ratu rai. Eng celang nih matane. Kudang meter yang ngonyang kain tuh. Aduh, jadi bol. Jadi dek sekan-sekan semangat kena cangkal ngalih kuranan dini. Yen suba maan cang ngalih kurenan apa buen andasane tukang kenang. Oh? Kanti nyuang ukur cang ben 6 bulan ben ada dalan cara dia ni. Ben ya? Ben cang ayah ke wala cang sengaja nyi. Ih, sombong, sombong. Ini nama nah. Eh, kan ngayah harja. Eh, setiap hari Sabtu latihan di banjarnya. Ah. Mara besik kan debuk timpal. Sing ada ben. Oh, bedik pabrik kene ini nih. Nah, kanggo ajak duo kan. Coba artinya cang. Kan ngayah harja. Sing. Ngayah apa? Tari panu penyambutan. Panyambrama? Heeh. Sekan? Ngigel panyambrama jak dunya. Cocok. Cocok aja kan? Yen biasane panyambrama kan cantik-cantik, langsing-langsing. Terus? Yen kayang lo ngigel panyambrama ngajak ibu tuh bisa buku kato kan nak dimoncos sama balik. Iya, jelas. Karena panyambrama lain daripada yang lain. Maksudnya daripada lain kengken? Yen panyambrama cantik-cantik, langsing-langsing biasa, gambalan biasa. Men kengken gambalannya? Pesu panyambrama. Nong neng nong nong neng neng nang nong Tom Lindung ngecokot. Gambalan apa misi Tom Lindung, bro? Yang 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 jengit. Oh, men yen cang lantas ngajak mbok aduh. Len gambar. Kengken. Pernah boh ling jadi latihan. Oh, kengken gambar. 6 bulan. Heeh. Lu malonan pesu. Bener. Nong neng nong neng nong neng nong neng nang nong plong engkong bongkok. Lu mau brengsek nih. Mau nyidang bangun mau. Neng coba main malu mau. Mau sehat ya nak. Beneran. Main main. Dua yang kali seken. Jek seken-seken wayah jetnya nih. Yen timbang kudang kilo. Jek saesan cara cang nih. Cantik nih apa patuh? Cantik, manis. Badingah nyi. Kéngkén? Nu masih membela. Kéngkén? Tegahan ben bedik gitu. Aja yo. Pokoknya jani kéngkén carané mapan cang beman saing jani nah di sing mana lenang nah kanggoang masih beli detane. Pokoknya pang bayu gén barang cang. Apa ngawinan cang nganggoang ragané? Uri nak ganteng. Di samping ganteng, nyi pang nawang. Apa? Apa? Cang né taén ané madan nyakit ati. Sakit ati. Nyakit ati uli anak muani. Yang kita tawangi. Hah? Cang lah tunangan, tunangan ABG, nu truna bunga, sai-sai penabuhné. Kan luhung tuh. Nyén orang lu. Rugi. Rugi ini dia. Kudang juta kadang suba telah pipisé. Hah? Nagih mabelanja pipis cang pesu. Traktir. Nagih melali pipis cang pesu. Iya. Belantasan kéto jeg pas malam minggu nang ini. Oh. Nagih ya melali ke mall. Mi. Magenep jemaka yén sing pelih 5 juta cang main dia. Ya suud cang mabayaran di kasir. Begitu. Nepukin ya nak luh jegég kén cang. Oh. Landung kén cang, putih kén cang. Jeg kutang di tempat cang kén tunangan cang. Yé Ratu. Kutang di tempat. Kalian ngalih jegég. Oh. Di tempat kutang. Benar. Angkat sing tempung angkat tong sampah. Bengelah ya rencana ke ngentung cang ke tong sampah. Adi, Bu? Sledetné tong sampah gedénan cang kén tong sampah. Sangkala di tempat cang kutang, sangkala cang jani ngalih ané lebih tua umurné dari cang. Contohnya beli dek tane. Yén ning pejuang cang jeg gubuh cang 3 bulan pasti ngedénan. Gubuh apa memang itu? Artinya yén beragan sip artinya ngajak cang. Ling jani sing dadi ngajang nasi. Menapa? Pora lajang painganan aku. Beli tiang patah hati tunangan tiang magedi ngajak anak eluh eléna di bisanya ia suba kawé lari. Kemik-kemik dia tak, kemik-kemik ya. Kelangan raga. Bancang gending gitu kemik-kemik. Kemik-kemik apa orang? Pasti berpikir. Apa? Adi dua céléng itu magending. Beli pengusin jati yang dini. Mira cuma itu kan di. Pangada aja tiang nutur. Bilang ingat tiang makita ngeling. Bas kaliwat tiang kejak. Berarti besekan san kena yang ngajak cang. Padahal cang sekedar iseng kan. Eh, sombong. Nenen malu, nen malu, Rai. Kemudian, ben magending. Sibuk cang ngerayu gerang metrik kene. Apa kemudian? Jani nyén cang ngedet nih. Wes, oh, gitu semangat, eh. Eh, deta brengsek. Oh, banyak gedetnya brengsek, nah, orang. Yén ngedetnya nak lo limana jemak ngelek-lek nyonyos lo. Eh, dia mau ngai-ngai gini. Apa ngai aku no limana tuh? Mana ngedet punya? Kan limana jemak nih. Ah, jelema cerewet. Banyak kedet, nah. Eh, serius, eh, serius, sing idam. Belum masa salah. Oh, ternyata ada penyanyi. Aduh, cang, cang, cang sebet, cang sebet, cang. Adi sebet? Adi dua dia magending. Ih, Bang, Bang. Nah, itu Bang magending nyaman lucu, ya, ya, lais cang udu. Ih, takut ya kalah saing, ya. Eh, suka nih. Eh, suka-suka sing bilang bangun nih. Apa tuh? Jadi mau Bang, berak sakit saja nanti sebu ya. Yang tadi nak gedé negak gampang bangun sing gina. Eh, Mbok, main dulu, eh. Eh, pedingannya cecep nih. Apa? Kasihan deh lu. Ragana negak kadang nih kanggo di batar ngabot tegang nih nyubah tuh. Bang gampang bangun minyak. Apik adane tuh nawang. Aduh, wah, sing ngidang bangun mesti negak. Eh, Pak, bensin, Pak. Duh, duh, duh. Eh, serius, serius. Ah, ini gimana? Pesu manja né. Mirah tuh. Ah, negak, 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 negak. Mriki jebos, Bli. Nah, nah. Beli Agung. Beli. Ampura, Beli. Yén dados titiang uning. Apa kata? Kéngkén riwayat idup beliné niki. Adi telah boké beli. Aing jelang ya matané jelema. Ancana. Jaja satu jaja uli. Tiang buduh tekén beli. Jaja satu jaja uli. Tiang buduh tekén beli. Eh, ben mani lantang, ben bedik makaman. Yang cara keluas ngarit. Buka tumben tiang buka kéné. Rasa butuh tekén nak mani. Dadi rasa. Jatuh cinta mati. Eh, menap, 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 menap. Pas bak ya mengenai ngajak jang karpet kan bongkah. Sakadang kan orang mana? Sulan kita menguan beliné, kedatang masih dagang beliné. Sekali tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Apa? Balik nak mula. Nyén yang ngelah kurang ini. Ini pencang ini seger apa gelem-gelem ini? Ini jelema sing bisa menilai. Lah, gitu. Seni mula gitu. Ah, sing aja ragané. Seken-seken nyén ini, cang tubuh sih mengangon kurenan ini. Iya, kurenan ragané sing nya. Ah? Kurenan ragané sing nya. Iya, cang nolak mentah-mentah. Adi bisa. Cek bereset sana-sana nih. Aja jadi kini caranya nya. Udah. Jak ngatur ngayah tari pergaulan. Ah, pang sing pocol ya déwék main ngatur ngayah. Sané mangkin titiang nunas pamekas sané lanang-lanang sapasira kayun ngibing polih hadiah gratis saking Jeruk Kotong Mas spesial. Seken nih. Oh. Pidan oleh ini. Ya, tunian kan seberapa di depan? Oh. Mana dia? Mahal. Ada apa? Menginap satu hari satu malam. Wow. Ring hotel mewah. Ring Pura Mrajapati. Eh, gamelan yang kang ngigel joget, jani gamelan, gamelan. Ih, lu gamelan. Naikin. Padahal bejek siteng senawang. Lengen misi tato. Swastiastu, ngiring matangi maruda. Ampura, Bu. Nah, inggih. Tiang gelem-gelem. Nah, nah, inggih, lho. Gelem. Udah sehatnya. Gelem. Nah, demikian. Asam uratnya kumat. Ah, niki. Nah, mriki nah. Mriki nah. Mriki nah, Gus. Mriki nah, Gus. Ah, ini mara ya. Ini mara. Mriki nah, mriki nah. Hah? Mriki nah. Kéngkén. Apa ya orang ini nak kodok apa kéngkén? Hah? Mriki nah, mriki, mriki. Ah, mriki, Gus. Sareng ngatur ngayah mriki nah. Eh, lacur jangan. Nah, mriki, Pak, mriki, mriki. Hah? Oh? Macam cicak. Bisa sing ngigel, bisa sing ngigel. Men ngudiang bisa. Oh, balik. Eh, niki Bapak sapunapi? Gelem, gelem. Adi bekerja orang gelem. Adi sakti gitu. Adi seger, adi. Nah, gambar ini, gambar ini, ini, ini. Eh, matiang, mana matiang? Engken, engken. Mara bang ngoyang bapakné, panakné langsung nyung engken. Engken maksud? Damah bapak cangé. Aman jejeré nak. Ada, adi pas kéné nah, Né gén asané sih, oh. Di antara moné akéh lanang-lanang awak beli détané gén jerat terus sih. Bangun. Ayo bangun, bangun. Yes. Oké, gambar, gambar. Oh, matiang, matiang, matiang. Negak, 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 negak. Adi, adi jak cara layangan pegat. Cang pang berek takut. Sing karuan-karuan. Igel-igelné cara nak ngelah gelem epilepsi. Jeg jaga jarak, coba kéwala luar biasa. Suksma beli Déta. Rinjep suud tiang atur ngayah, beli tolong ke belakang ya. Udah. Idih nomor WA.